Sai ona uluk iha laloran justisa. Ó deside ona saida mak ó atu halo? Sin. Ha'u atu fila fali ba Ainaro. Ema ida na'ok tiha ha'u-nia xuteira májiku. Ne'e triste. Eskola oinsá? Ha'u la hatene, ha'u la bá tiha ne'ebá. Tanba loron tomak ha'u halo de'it servisu. Ha'u nunka oho ha'u-nia belun di'ak ida. Ita tenke buka oinsá para hatudu akta katak ó la sala. Ha'u bele haree tanba sá maka polísia iha razaun di'ak, tanba kroat ne'ebé maka ema uza ne'e, ne'e ita-nia la'en nian. Ha'u-nia naran Inspetór Vitor Magno, oinsá bele ajuda ita? Ha'u Rosa da Costa, ha'u defensora públika no ha'u mai ne'e atu hasoru ha'u-nia kliente señór Rui Borges. Halo favór, nonook. Orden tribunál ida-ne'e. Deskulpa, señora juís, mas ami foin kaer autór ba kazu ida-ne'e. Kondutór, para. Mai ona. Ami fó lakeru sira iha servisu atu halo. Hei, Vitor. Hei, Rosa, di'ak ka? Di'ak. Ohin haree hela. Zeca Mosquito, semo tun sa'e, hato'o ba imi novidades wainhira akontese daudaun. Agora daudaun ne'e, ha'u iha Juventude Loriku Asuwa'in nia leet, hodi selebra dia 12 de novembro, ne'ebé maka agora hodi juventude mai hamutuk iha fatin Santa Cruz ida-ne'e. Ida-ne'e de'it maka Zeca Mosquito hato'o. Ita sei hasoru malu iha tempu seluk. Mak ne'e de'it. Obrigadu wa'in. Lae, klaru ke ha'u la hirus ó, tanba ó hatete ida-ne'e mai ha'u. Ó loos, tanba ema barak mai husu ne'e mak ha'u halo ó servisu maka'as tebes. Obrigada, tia. Entaun ita presiza hetan balansu, para di'ak ba ó no mós di'ak mai ha'u. Sin, ida-ne'e di'ak tebetebes. Ha'u hatene katak ha'u tenke servisu wainhira ha'u iha Dili. Maibé ha'u-nia mehi mak sei atu estuda iha universidade. Com certeza, mas ita buka uluk servisu ne'ebé di'ak ba ó, eh? Sin, ida-ne'e hanoin di'ak ida. Buat ida-ne'e de'it mak halo ó lakohi atu hela iha uma ne'e ka? Sin, tia, mak ne'e de'it. Entaun, ida-ne'e dolar 1, no ida-ne'e dolar 2. Ó sei sai di'ak, Satini. Alin, ó bá iha kafé roda ne'ebá, tiha ne'ebá presiza pulsa. Pulsa, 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 pulsa. Mana pulsa? Pulsa. Hola pulsa. Mau, mau, pulsa. Pulsa, pulsa. Lisensa, señora. Ita presiza pulsa? Deskulpa, alin, maibé ha'u la presiza pulsa agora. Ita bele hatete mai ha'u sé mak manán? Entaun ita gosta futeból? Ha'u la gosta futeból, señora. Ha'u adora futeból. Gol! Tuir alin nia hanoin, sé mak atu tama ba finais fulan oin mai ne'e? Real Madrid iha España, com certeza ida-ne'e mak ha'u-nia ekipa. Parese Real Madrid lakon horisehik. Tebes, sira lakon. Sira gasta osan barak ba jogadór sira. Maibé sira lakon nafatin. Tanba futeból la'ós de'it osan. Sin, kontinua. Kontinua. Loos espíritu de'it. Ne'e loos tebes duni. No mós fatór X ida. Fatór X ida? Loos, hanesan sikat subar ida. Sira golu hira, ha'u haluha. Barcelona komesa ho golu ida, maibé Real Madrid empata kedas ho golu kabesada ida. Ita hakarak lee tan buat balu iha ne'e? Lae, ha'u la hatene, ha'u nunka aprende. Ó hakarak aprende ka? Ha'u bele ajuda ita, ha'u profesora. Tebes, ita bele hanorin ha'u lee? Ne'e sei di'ak tebetebes. Mas ha'u osan la iha. Ne'e la importante. Tanbasá mak ita la mai iha ne'e tersa-tersa, ho oras ne'ebé hanesan? Tebes, señora. Obrigadu barak. Tanbasá mak ita la koko took ó mak bá entrega sasán? Ha'u labele karik, tia. Ha'u ladún hatene dalan sira Dili nian ne'e. Neineik ó sei hatene. Pelumenus ó sei la aat liu labarik mane sira ne'ebé uluk servisu ida-ne'e. Ha'u sei la aat liu. Ida ikus ne'e sa'e sala mikrolet ba parte iha Likisá ne'ebá mak ne'e. Oh, lae. Ida seluk nia isin dois tebetebes, loja sira lakohi simu tan paun husi nia. Lalika preokupa, tia. Ha'u sei la la'o lakon, ha'u sei la han tia nia paun, no ha'u-nia isin sei la dois duni. Osan sa'e mikrolet mak ida-ne'e, haree no uza kuidadu bá. Bos, ha'u sira kios ne'e lai. Bos, osan lai ne'e. Osan lai ita ema ba. Ora tua agora ne'e, kios ne'e. Osan lai. Hola na, bos. Ita osan lai tan. Hei, ne'e ha'u-nia paun. Paun midar loos ne'e. Han de'it, bos. Paun mai, oi. Paun. Paun midar loos ne'e. Paun tau, paun beng. Tau susu beng karik paun ne'e. Noi, ó di'ak hela? Ha'u di'ak hela, tiu. Tiu hatene Rua Oliveira iha ne'ebé? Sin, liu duni husi estrada ne'e. Dook ka? Mais ou menus kilómetru 1 ho balun. Ita bele bá sa'e mikrolet iha para fatin ne'ebá. Obrigadu. Noi, bá karik ema ruma book ita, ita bele fila fali mai. Di'ak. Imi bá karik ikan ne'e iha ka lae? Ikan ida mós la hetan. Nia isin manas loos ne'e. Ami foti ai-moruk ba nia ona. Oh, ha'u-nia feto doben. Koitadu ha'u-nia feto doben. Ita tenke lori nia ba doutór espesialista ida. Oinsá ita bele selu ida-ne'e? Tarde, avó. Hatene Rua Oliveira iha ne'ebé? Obrigada. Ami isin kolen kosar, la'o buka dalan loos, hanoin futuru sai oinsá. Lisensa, bondia. Ha'u bele husu ka? Bondia, Noi. Loja ne'e mak iha Rua Oliveira nian ne'e ka? Sin, sin. Baibain hatama paun iha ne'e? Sin. Ha'u atu hatama paun. Ita-boot foun ka? Sin. Ita-boot ema ne'ebé? Ainaro. Ita-boot nia kolega sira uluk mai hatán paun, paun mai satá de'it. Ó Noe, sá ami kuret fatin mak bá Noe? Di'ak, ha'u gosta lai de'it, tia. Ita di'ak Noe, la'ós di'ak ba Noe. Temi nia. Ah, temi nia. Ami barak mak iha problema saúde agora. Ha'u iha problema ida ho ibun iis-dois. Ya, ó fuma sigarru barak. Ha'u iha problema ho ha'u-nia isin-katar ne'ebé labele kura. Ne'e tanba ó nunka uza sabaun. Ita hotu bele hamnasa, mas ema hotu iha ne'e hatene sé mak selu ó-nia osan-fulan. Favór ida, sé mak iha buat ruma atu hakarak hatete, tenke tuir loloos. Hanesan ita-boot nia oan-oan ida ibun boot ne'e ka? Pelumenus, ha'u la'ós kriminozu, hanesan ema balu iha suku ida-ne'e. Keixa hirak ne'e hahú wainhira sira loke bengkel foun ne'e. No ida-ne'e daudaun halo aat ita ne'ebé? Rui, ó la rona ha'u? Mas ha'u loos rona saida mak ita-nia povu sira hatete. Ha'u-nia oan-feto sei moras nafatin. Bee ne'e mak aat. Venenu tiha ona. Señór Hélio bengkel-na'in iha hela ita-nia enkontru ne'e. Ha'u iha serteza katak nia sei hakarak hatete buat ruma. Imi balu mós servisu iha bengkel ne'e. No imi hatene ami iha regra ida ne'ebé rigorozu kona-ba meiu ambiente. Ami ne'e ita ida sei lori óleu ne'ebé la di'ak hodi ba fatin espesiál governu nian iha Tibar ne'ebá. Señór Rui. Sin. Oh, ita mak advogadu husi NGO ne'e ka? Sin, loos. Ami-nia ONG oferese ami-nia apoiu. Ne'e di'ak, mas imi halo saida kona-ba bee aat no venenu tiha ona ne'e? Ita tenke espesifikamente prova katak bee ne'e venenu ona. Mas karik ita halo tiha ida-ne'e, sira bele taka tiha bengkel ne'e? Ha'u sente la'ós fasil hanesan ne'e. Ita tenke iha prova katak bengkel ne'e duni mak halo venenu ba bee. Mas ha'u-nia oan-feto sei moras ba nafatin. Ami sei halo buat hotu iha ami-nia kbiit nia laran. Ne'e favór, pasiénsia uitoan, señór Rui. Ya. Fatin ne'e sei sai hanesan uma dala rua ba ó. Hah? Ha'u presiza hatete ba ha'u-nia feen. Ha'u iha ne'ebé? Ha'u-nia oan-feto moras. Karik ita hanoin uluk tiha ona ne'e, antes ita bá arromba bengkel. Ita la komprende. De faktu, ha'u komprende. Uluk nana'in, ita iha krime ona, violasaun domisíliu nian. Ba ida-ne'e, ita sei bele hetan tempu naruk iha prizaun. La buat ida bele halo ida-ne'e. La problema maun, la buat ida. Defensór públiku ida halo tiha servisu seluk ho ninia tempu. Traballadór NGO mós hanesan. Entaun ita hatene ha'u sé? Com certeza ha'u hatene. Entaun, saida mak lori ita mai iha estasaun polísia ne'e iha oras ida-ne'e? Ha'u-nia kliente ida halo tiha buat beik ida. Rui Borges? Sin, oinsá ita hatene? Nia feen-anatan mak telefone ha'u, husu ha'u atu ajuda nia. Ne'ebé agora nia iha dalan hela. Mas antes ida-ne'e ita bele fahe informasaun ba malu? Sin, klaru. Com licença. Inspetór Ramon. Oi, ita fali ona. Oh, ida-ne'e tan. Família husi señór Rui, ema ida ne'ebé mak ita-boot prende, husu ha'u atu mai haree nia. Rui Borges, eh? Ami-nia invazór. Alegadu invazór, favór ida. Bem, ema kaer tomak kedas iha fatin ne'e. Ho respeitu tomak, inspetór. Tribunál maka bele deside katak nia sala ka lae, la'ós ita. Ita-nia sidadaun sira hotu sei inosente to'o provas katak nia sala. Ne'e teoria, loos ka lae? Kriminozu sira hotu hein hela katak advogadu ida sei mai hamoos hotu buat ne'ebé mak sira halo tiha ona. Ha'u bele hasoru ha'u-nia kliente? Ita iha minutu 30 de'it. Bá bá. Labele. Hei! Deskulpa, señora, ha'u la presiza advogadu ida. Tanbasá? Tanba ha'u halo duni. Ha'u sala. Entaun ita atu hatete mai ha'u katak ita mak arromba duni bengkel ne'e? Sin, com certeza, ha'u duni. Tanba bengkel ne'e mak halo ha'u-nia feto sai moras. Oh, nune'e? Entaun señór Rui fiar katak bengkel ne'e mak halo ita-nia bee sai venenu? Sin, ha'u fiar. Tanba bengkel ne'e mak halo ita-nia bee sai venenu. Señór Rui, ita hakarak ha'u reprezenta ita iha ita-nia audiénsia preliminár? Mas ha'u sei admite krime ne'e, tanba ha'u sala. Sala tanba ha'u luta ba ha'u-nia oan-feto nia bem-estar. No karik ida-ne'e iha lei ruma kontra ida-ne'e, entaun kala nune'e ona. Mas nune'e, se karik ha'u reprezenta ita, ha'u sei bele husu pergunta ba testemuña sira ne'ebé mak prokuradór bolu atu fó lia sasin. I dala ruma sira bele ko'alia la loos, ezajeradu, ka bosok. Ya. Mas se karik juís deside katak ita sala, ha'u bele ajuda ita atu hatete tanbasá maka ita halo ida-ne'e. No ida-ne'e bele hamenus ita-boot nia sentensa. Entaun ida-ne'e di'ak, naran katak ema hotu hatene tanbasá maka ha'u halo ida-ne'e. Hanesan ita hatene tiha ona husi kazu ida uluk ne'e, iha primeira audiénsia ne'e sira sei la deside ita-nia kazu. Ida-ne'e sei halo iha segunda audiénsia. Ya, dala uluk ne'e ladún klaru. Maibé saida mak akontese iha audiénsia dala uluk ne'e? Juís sei deside se sira iha razaun di'ak hodi kaer ita. Ya. No nia sei hatete ba ita atu la hatán pergunta se karik ita lakohi hatán. No mós iha advogada ida se ita hakarak ida. Entaun ha'u bele husu kausaun? Sin, ne'e la'ós kazu sériu, entaun ha'u bele hetan kausaun ba ita, hodi nune'e ita bele hetan liberdade to'o loron julgamentu. Ha'u bele hatene ne'e bainhira? Ne'e bele to'o fulan rua nune'e, no durante tempu ne'e, polísia no prokuradór sei halo sira-nia investigasaun. Señora. Sin. Obrigadu barak ba ita-boot nia ajuda. Ne'e ha'u-nia servisu. No hein katak ita sei la hetan problema husi ita-boot nia noivu. Klaru ke lae, ne'e? Ha'u-nia vida privada no ha'u-nia vida profisionál ne'e buat ketak-ketak. Buat ne'ebé mak akontese ba ha'u, no ba ita, la iha buat ida ha'u-nia noivu ka ema seluk. Oinsá iha ne'ebá? Iha ne'ebá hakmatek hela. Hanesan ita sira polísia servisu maka'as ne'e gosta, eh? Ita-boot nia namorada advogada bonita oan ne'e, foin daudaun iha ne'e? Namorada ida be prende tiha ona ne'e. Maibé buat sira hanesan ne'e bele hapara mana ida oan ida. Advogada kopada oan ne'e, nia hetan tiha ona kliente foun ida. Invazór karik hudun. Rui. Hanesan ha'u hatete invazór karik hudun. Ha'u-nia haree ne'e klaru loos. La barak ida ba advogadu intelijente ida hanesan nia atu bele kaer. Ha'u hanoin ezatamente. Dala ruma ha'u reza ba sira ne'ebé halo karidade atu nune'e bele sees an hodi husik ita sira ne'ebé hala'o ita-nia servisu. Kontente bele simu ó-nia telefone. Fó razaun mai ha'u bele husik servisu sira iha kantor. Oinsá ho ó-nia planu ba resort ne'e? La'o neineik tebetebes. La fasil atu bisnis ema estranjeiru. Sira la komprende bisnis iha Timor. kontinua nafatin tanba Timor-Leste presiza turista estranjeiru barak liu. Di'ak, ha'u hanoin ó atu ko'alia buat ruma kona-ba ita-nia kazamentu. Ha'u atu ko'alia ba ó kona-ba ó-nia bengkel. Ida-ne'e la'ós ha'u-nia bengkel, Rosa. Ida-ne'e pertense ba ha'u-nia família. Ó hatene ida-ne'e. Ema seluk mak toma konta. Sin, mas tuir lei kan imi mak na'in. Ida-ne'e atu dehan saida? Ó rona tiha ona kona-ba alegadu invazór ne'e? Alegadu? Buat mak beik ne'e mak kaer iha fatin. Inosente to'o prova katak sala. Loos, imi advogadu sira gosta hatete ida-ne'e, loos ka lae? Atu oinsá mós ha'u mak sei reprezenta alegadu invazór ne'e. Tebes ka? Ó tenke. Ó hakarak hatete saida? La iha ema seluk iha kantor bele halo servisu ida-ne'e? Lae. Ha'u mak sei kaer servisu ida-ne'e. Di'ak, ha'u hanoin ita iha ne'e ita pesan de'it ona hahán. Deskulpa, mas ha'u la iha tempu. Tanba ha'u tenke prepara rekerimentu ba kausaun ida. Kausaun? Sin, meritísima. Kazu ida-ne'e ladún sériu ida ne'ebé ha'u sente katak ne'e loos. Invazaun bele sériu tebetebes. Depende ba situasaun. Deskulpa, meritísima, mas ha'u hanoin katak... Señora Defensora, Señór Prokuradór, ita iha buat ruma kontra kausaun? Lae, meritísima. Maibé ami husu atu arguidu aprezenta an beibeik ba polísia. Se hanesan ne'e, ha'u sei fó kausaun ba arguidu ne'ebé tenke kontinua hela iha nia uma. Nia sei labele husi Timor-Leste. No sei bá aprezenta an iha polísia semana ida dala ida. Ha'u adia kazu ida-ne'e to'o loron julgamentu. Iha ne'e Zeca Mosquito, Semo Tunsai, lori notísias bainhira buat ruma akontese daudaun. Ohin ita iha kazu alega invazaun ida, maibé parese sei iha buat barak tan. Ida-ne'e Defensora Públika, Rosa da Costa, karik iha buat ruma atu ko'alia hamutuk ho Zeca Mosquito. Señora Defensora, iha liafuan ruma kona-ba kazu ida-ne'e? Bem, ha'u-nia kliente nia kazu adia to'o loron julgamentu. Ida-ne'e de'it mak ha'u bele fó sai agora. Tebes, la iha buat seluk tan? Sin, ida-ne'e de'it. Rosa, ó la halo kmaan ha'u-nia servisu. Ha'u só bele ko'alia saida mak di'ak ba ha'u-nia kliente. Ha'u gosta saida mak ita halo, mas ha'u hanoin ne'e la'ós tempu di'ak ba publisidade. Maibé ha'u hatene katak kazu ida-ne'e sei iha ligasaun hamutuk ho povu nia preokupasaun kona-ba bee nia kualidade. Ami seidauk iha serteza kona-ba ida-ne'e, ne'ebé se karik iha informasaun foun ruma mak ha'u dehan ba ita. Promete? Sin, promete. Señora Rosa. Mak ne'e. Ida-ne'e maka señora ida ne'ebé ho lian di'ak no furak tebes iha Timor nia laran. Zeca, karik ha'u bele fila ba tempu ne'ebá. Ó hatene katak ita-nia gravasaun mak iha kualidade no kapás furak loos iha Timor nia laran. Tanba de'it ó mak hakerek ne'e, Zeca. Tanba ita mak kanta. Tanba sá ita la hamosu fali ita-nia banda ne'e? Tebes ka lae? Zeca, ha'u-nia la'en mutu rabu ida. Ha'u presiza fó han ha'u-nia oan sira. Banda halo osan di'ak. Ó sei hanoin hetan ka lae? Ita toka semana ida loron tolu iha Beach Club. Sin. Anata, ó presiza osan. Ó bele empresta. Ha'u lakohi karidade. Ha'u hakarak servisu fali. Keta haluha katak tanba buat barak mak halo ita haketak malu. Ó ho Martin mak la simu malu. Liuliu bainhira ó hadau tiha nia namorada. Dala tolu tan, Zeca. Maibé tanba kleur loos ita la hamutuk. Oh, lemo rai dook loos. Oh, la'o rai dook loos. Oh, lemo rai dook loos. Oh, la'o rai dook loos. Oh, lemo hanesan hametin fali ita-nia grupu ida-ne'e. Sin, klaru, Zeca. Ita tenke hamosu fali ita-nia banda ne'e.